Second sermon hing khe chung pah brouh no silai ou, akhe second sermon no kma facility tong, kma facility kroi chung joto si ou. Second sermon, second sermon ni kau no tui ye khna hing khe chini bkha wo phainai aro kma facility kaham tong, aro haphung kchuma, para naithaoma, para tongthaoma zaga, chini brouh tongmo zaga, chini Tiprasa, chini Bru tongmo zaga sei abo second sermon. Second sermon area wo second sermon para thaoh ya, aro tere para gbangma tong. Himba second sermon haphung kchumo moha ya, tongthaomo moha ya, aro gbangma kuai thaimo being slái bara thai ktor khe thai ou. Haiching achaimo ktor ktor khe being ni zaga ni slái pho kaham khe achai ou. Abo dei khe para kaham wo taoh ni jora pho transporting system kroi, lama hing ye kroi. Takhu mkhu rao nrao se taoh ni jora pho second sermon no kuai bsa ktor nuh ya khong ha hing khe, nrao second sermon no kuai thaimo jong wo thanng ye nai di hing ye ang nrao no joto no kaba ou. Kau gboi no sa wano takhu mkhu rao, taoh ni jora pho ang Tripura ha wo kuai ktor nuhmo ni jora second sermon hathái ni kuai ktor no se nuh ou. Second sermon ni kuai ktor mdei khe tre krungha zaga pho nuh ya khou taoh ni jora wo ang. Abo dei khe nma zaga kaham wo, abo dei khe nma facility kaham tongnaima zaga para wo taoh ni jora pho transporting facility kroi, lama kroi. Second sermon ni brouh rao brang kosto khe ou, kosto khe ye no kuai bthai ktor ktor rao thairi la ou. Ang kuai ni moha sa mi se tre facility gbangma tong ou, ang sapai lamai yang nai. Abo dei khe brang kosto khe ri, kosto khe ye bthai thairi lapai pho brang abo no nouhkhai yo ho ye se gari bai transport khe tongmaimo ma manoi no nouhkhai bai ho ye, being ni slái pho dam chu khe phamaimo manoi no, abo brang nouhkhai bai ho ye kosto khe lama lau thanngmo bai, hala kakhlaimo bai, hala kasamo bai, toi kapheihmo bai khe phai ye brang abo no being ni slái dam kom khe se ma pha ou. Zaga bu bari kaham, akhe samung tangmo khe bo baitha kosto khe ma tang ou, bo se manoi profit maimo hing khe bo sachouh. Chung being bai compare khe thanng ha hing khe chini second sermon no tongnai chini brouh rao brang kosto khemo ni slái le loss ongmo se bang ou. Abo dei khe kosto khe ma tongmo ni baoh ye, second sermon akhe tre aro samsam para tongnai para ni brouh rao kau baha khe ye kauma salai ha. Phainai somoi yo keha pho brang no nangkhruh sing ya ha hing khe, keha pho lama facility ri ya ha hing khe, brang no, brang facility mainaima modern village, akhe aro tre kaham kaham facility mai ya ong ha hing si khe, being bla mai ya ong ha hing si khe, brang phainai somoi yo election no pho boycott khe nai sa ha, keha political party no pho vote ri ya hing ye sa ha. Keha pho nangkhruh si ya ha hing si khe, phainai somoi yo keha political party no pho vote ri ya, himba keha political bai le link ong si ya hing ye sa ha, second sermon ni para brouh rao, akhe tre aro samsam tongnai para brouh rao. Akhe tini Kanchanpur sub division, Dasda RD block, second sermon gram panchayat ni Tripura Motha rao model village ni kau no tui ye meeting achouhlai ha. Tini songrong sal 29 July 2021 no, para khongdouh lasing ye meeting khelai ha. Second sermon no model village no tui ye meeting khelai ha tini haduma ni brouh rao. Second sermon no model village mainai hing ye khnamo baluh ha hing ye samo no kauphi de kauphi de abo no si lamai ya, abo no tui ye pho brang kau salai ha. Akhe memorandum rilai nai hing ye sa ha second sermon haduma ni brouh rao. Akhe khnai nai di takhum khurao brao ni khudei brang kma sa. Taoh wo nrao je samo, abo model village jodi se tui se yag mi khe nrao le abo vote boycott khe nai mo le taoh khe khaoh nai de? Abo le chung khusi khe jodi se tui de tui se yag, tui se ya, abo to chung khusi khe nai nai. Jodi ong mi khe je bsa jora wo chini movement khe ma tong chung le khe nai. Nang le khe nai de? Khe nai de? Hing khe nrao bo model village no shift khe ya khe nrao sorkar ni thing yo muha suh khe nai de? Chung jodi chini bo model village hingmo ma sorkar phnuh ye chung no kagoj potro rao pho no, project rao pho no snam ye chung no phnuh ye tong ha. Akhe mo ni bsing yo kuno kuno chung no response ri ya, kuno bo samo bai se pai thou, phnuhmo bai se pai thou khe ong mi sing khe, chung bo no mani mai ya, aro ni chung sakha, aduma manang no jodi se bo digi rao ong ye thanng mi khe, bangma zaga wo akhe ong thanngmo tong panda chung kha thing nai, to jora wo bo, abo sa jora khe aro ni chung jodi ong ya ong mi khe to wo chung first step wo chung block ni jora wo chung thanng ye memorandum yaphai nai. Aro ong ya khe chung district ni yo chung souh ye nai. Aro souh ye pho je jodi se kuno responsible kroi ong tong sing khe chung chief secretary ni pho chung souh nai. Abo dei khe step by step wo chung sa ye pho keha pho somadan khe khouhmai ya ong mi sing khe chung High Court rao pho chung souh ye nai. Bodei khe ye chini saka khaduma wo le chung buskang phainai election gbangma brouh chung no phai phai yo, kau pisa phai yo, phai yo, kau pisa phai yo khe bar bar ongmo ni baoh panda wo, chung kunu bisas pho chá si ya, are mo panda wo, political wo le aine chukhe sokole soman hingmo di yo mungha pho kroi, political ni dik dik yo ani political le chung bisas khe ya. Abo mo panda wo chung bo no tre buskang wo le mani mai si ya. Hing khe nrao Sakan Haduma ni modern village no shift khe hama bo kaugboino de ma abo sa sakhnari gra di. Abo ma chini Sakan Haduma model village hing khnasaomo ma le chung bangma skang chini no khnasao ha. Himba abo keha sorkar pho tuibi ye phnuhphai mai ya khou, abo ma no taoh wo bsa jora boi ong ye tong abo ma chung si ya. Are mo panda wo abo no khus khe naima, rtuh kho naima bo panda wo chung zai khe ong ye tong ou, tiyar ong ye tong ou. Abo ma chung khus khobor khe ye chung maimo ni sing yo chung report rao pho no chung lekha maimo tong ou. Bo report chini yo chung je khus khe maimo BDO office wo chung thanng check khe ye maimo dei yo. Bo bsa jora brao project le banao ye tong ha, bo bsa jora success khe nai abo chung brekhe choung ye tong yo sorkar thik yo, khe officer rao thik yo chung la ye, bo ni man baoh panda wo chini Sakan Haduma model village ni baoh panda wo chung joto Haduma manang ni 3500 sahka ni luku rao no chung joto yakni yo bo akhe yakni se samung tang nai hing ye, chung kha hing ye. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Bubagra ki jai. Acha, tini yo nrao ro media ni press buskang wo ma phaimo le kman karon no nrao ma phai mi? Chung tini yo boro thumlai phaimo le chung lai thanngnai yo 22 tarik wo chung je chounglaimo deing yo, chini Sakan Haduma ni chini Sakan Gausoba, bono develop khe tuisa mai manma panda wo khe chung lai thanngnai yo agenda 12 khan chung tuisa ou, abo 12 khan ma no tuiphi ye se taoh wo chung buskang khnai yo khe chung tini khe final round khe ye khnai yo khe chung BDO office wo thanng ye chini abo demand rao no memorandum ri.